Esi ami tɔxɛ aɖe no, si atike tɔxɛ aɖewo, esi ama tɔxɛ aɖewo, si kpe tɔxɛ aɖewo no, nu ʋeʋĩ tɔxɛ aɖewo no be woƒe ŋutilã kple ʋua magblẽ va se ɖe egbe o. Wogali egbegbe nàyi ɖe afi ma nàva yi akpɔ kple ŋku le agado mɔwo me. Ye ɣemaɣi me hã, mía tɔgbuiwoa, woƒe nunya katã, wolé wo da ɖe fagble me. Fagble me woŋlɔ nuwo katã ɖo, ale woka afaduwoe, ale woŋlɔ fa ƒe dzesiwoe, afadu tetewo katã. Nenemae mía tɔgbuiwo lé woƒe nunya katã da ɖi le ɣemaɣi me wono Egypt le afi ma dzi. Ke hafi woadzoa, wolé nu mawo katã da ɖi. Vɔ hafi woadzoa, womegblẽ ame aɖeke ɖi o, ke boŋ woʋã wo katã wogadzo ɖekae kple ameyibɔ susɔeawo. Ke do ŋgɔea, dzodzo ma, ameyibɔwo ƒe aɖe akpa aɖewo do ŋgɔ dzo va lé teƒe bubuwo. Ye nye zi gbãtɔ Eʋawo ƒe Afrika gege gege ɖe Afrika nyigba dzi ma. Eʋawo nye ame yiwo ke no ŋgɔ va fɔ Afrika. Edu gbãtɔe sua ye ma me gblɔ do ŋgɔe va yi be ye nye tsia dzi ɖe afia. Ke yi ma yi wova nɔ afima, ameyibɔ hatsotso aɖewo ho do ŋgɔ dze teƒe lele na wo ɖokuiwo. Ke mía tɔgbuiwo va dzo mlea le anyigba ma dzi va yi ɖe teƒe bubu dzi ƒe. Ke afima godzia, mía tɔgbui Emi ye no ŋgɔ na wo. Ye woyi ŋu wova ɖo kegba legbe aɖe dzi Ye wobe tɔnyawo menye ke tume ɖe yewo ɖo o hã, tɔnyawo yewo ɖo ke tume vɔ. Ɖeɖi hã te yewo ŋu yewoagaɖi ɖe eme sẽe le afi ya gbɔ. Ke mía tɔgbuiwo ganɔ afi ma ƒewo ke ɖe teƒea ƒe dzoxɔxɔ fũu ta mía tɔgbuiwo mete nɔ afi ma ƒu o. Wonɔ afi ma eƒe blaene kple vɔwo hafi va dzo le Ketu me. Gake hafi woadzoa, womedzo kple ʋeƒomea katã o. Woɖe ame aɖewo ɖi anyi ɖe afi ma va se ɖe egbe. Woawoe nye anyigbãtɔwo le Ketu me. Egbea va xo ŋkɔ be Sudan. Mía nɔviwo nye míaƒe nuyɔviwo alo srɔ̃nyiviwo la, wogadze ʋeawo yome. Mía tɔgbuiwo gagblẽ teƒe ma ɖi na wo va se ɖe egbe. Ta woyɔ anyigba ma le wo de gbe me be Sudan, si gɔmee nye anyigba Eʋawo ƒe anyigbae, ameyibɔwo ƒe anyigbae va se ɖe egbe. Ke mía tɔgbuiwo lé dzesiwo da ɖi nàkpɔ egbegbe anya be eʋe duea. Du aɖewo li wo ŋkɔe nye Dafɔ, Ketume kple tɔwoa, wonye ʋe ŋkɔwo. Ne èyi afi ma egbegbe, àkpɔ amewo ado ʋe gbe, ano gbe kpli wò, woawoe nye dutɔwo va se ɖe egbe. Ke mía tɔgbuiwo ƒe dzodzo afi ma godzoea, wodzo va nɔ Songhai Empire. Mia tɔgbuiwo ne ŋkɔ anyigba ma be Ghana nyigba. Ŋkatae? Eʋu aɖe nɔ anyigba ma tɔwo si alo dutɔwo si. Woƒe aʋafia gayeyi wo ɖo be yeayi ɖe aʋa ye wòtɔ asi ʋua. Ne woƒo ʋua, eʋua ɖina le anyigba katã dzi. Amewo dona. Fi woɖo be woayia, woayi. Ne aʋa yi ge woala woayi, ne agble yi ge woala woayi. Ke eʋu ma va do dzidzɔ ne mía tɔgbuiwo le afi ma dzi nɔnɔ me. Ta míwo ʋawo wɔ ɖoɖo be hafi míadzo le wo gbɔ abe amedzrowo enea, mía tɔgbuiwo ɖoe kplikpaa be yewoaʋli awɔ dze kpli wo, axo zi, axo eʋu ma le wo si akpasesẽe. Mele be wòadzɔ nenem o. Xemeawo ƒe ɖewoe nye nubiae. Ko mía tɔgbuiwo ɖoe kplikpaa yewonɔ afi ma ƒe vi aɖewo ɖo be yewoadzo koa, wova kpe aʋa kple dutɔwo. Ewɔe kpli wo memie Míaƒe ŋgɔnɔlae no ŋgɔ wowɔ aʋa kple du ma alo anyigba ma, ye nye mía tɔgbui Agɔ. Ye nye ame yi ke no ŋgɔ wɔ aʋa kple dukɔ ma tɔwo ko woƒe zikpui tɔxɛ ma, woƒe adeʋu tɔxɛ ma exɔ le wo si. Eʋu ma ŋkɔe nye Ghana ʋu. Yi wòxɔea, míezɔ kple ʋu ma ʋu kekekeke kɔ dzo le anyigba ma dzi va do ɖe Kwara. Míaƒe Kwara ɖoɖoa, míeva nɔ afi ma ƒe gbogbowo. Le Kwara nɔnɔ mea, masɔmasɔ va nɔ mo dom ɖe eʋeawo kple anagowo dome, si ke nye Yorubatɔwo dome ɖe dekɔnu ƒe tɔnyenye alo menyea wu o alo ewɔe srɔ̃e le gbɔnye. Xemɔwo dzi wole ʋuwo va zu dzre ɖo mía nɔvi anagowo kple mía nɔ mía tɔgbui eʋeawo dome. Eʋeawo melɔ̃ fiye dzre wɔwɔ atraɖi nɔ o. Ta mía tɔgbuiwo va dzo le anago nyigba dzi va dze wo ŋutɔwo ƒe dutsotso. Edu gbãtɔe mía tɔgbuiwo tsoa wone ŋkɔe be Adele. Eyae va trɔ zu Dahomegba. Edu evelia wone ŋkɔe be Tado. Eva le ŋɔtsi ƒe dzikpa. Edu etɔ̃lia wona ŋkɔe be Ŋɔtsi. Emɔe dzie mía tɔgbuiwo zɔ tso fi ye wozɔ tso Munyigba dzi zɔ va to India ƒukpo dzi, Japanese ƒukpo dzi, China ƒukpo dzi va do ɖe Adza tome, Akpa tome, Ayɔ tome. Tso afi ma godzia, Wova dzi agbe na wo ɖokui hena tsi kɔ wuɔ mea, wova ƒo Afrika nyigba, wotso du yeye ne ŋkɔe be tsia dzi ɖe afia. Tso tsia dzi ɖe afia, woga ʋu tso afima gava tso du yeye ne ŋkɔe be Ketume. Tso Ketume, wogbugbɔ va va no teƒe aɖe vie, wone ŋkɔ nyigba ma be Haruba. Haruba ye va xo ŋkɔ emegbe be Abisinia. Abisinia wova trɔ va trɔ zu Etiopia. Tso Etiopia yewo gbugbɔ va trɔ va megbea, yewo va ge ɖe Old Songa Empire. Afima dzi nɔnɔ mea, ye mía tɔgbuiwo va ne ŋkɔ kpɔ be Ghana nyigba. Ɖe eŋu tɔxɛ ma ne le wo shi, woƒona Amewo dona hafi woyina ɖe aʋagbedzi. Woƒona, amewo dona woyia dɔwɔƒe aʋu ma do dzidzɔ ne ʋawo. Enye ʋu tɔxɛ aɖe. Womeƒonɛ hã wòɖina o. Atsia ko wokɔna lilia dzi koko ʋua ŋutɔ ne gbe ɖem. Fi yi ke ʋua de eƒe gbeɖeɖe dea, fi ma godzi ye wowɔ aʋa hã wova ɖo ne ema. Enye nu yi ke mía tɔgbuiwo kpɔ wòdo dzidzɔ na wo. Ye woɖoe kplikpaa hã be hafi yewoadzoa, yewoaxo ʋu ma le wo si. Ye eve eme hã pɛpɛpɛ. Miaƒe ŋgɔnɔla yi ke nye ame yi ke no ŋgɔ ne ʋawo wosi aʋa hafi xo ga na ʋua hã, eŋkɔe nye Tɔgbui Agɔ. Tso afi ma godzia, míeva ge ɖe Kwara si ke nye anyigba dzranyi ya ke va xo ŋkɔ emegbe be Nigeria nyigba dzi. Mía tɔgbuiwo va nɔ afi ma ƒe gbogbowo. Ke masɔmasɔe ke va nɔ mo dom ɖa kple dekɔnu nyahehewo, yewoe nye yewoe nye wu, miawoe nye wu ʋua, mia tɔgbuiwo melũ fiye ke zrewɔwɔ lo. Ye mia tɔgbuiwo dzɔ afima yewo be ao, ŋugbedonyigba ya ke Mawu do ŋugbe ne yewoa, yewoa, yeazɔa, yewo ŋutɔ yewoatu dukɔa na yewo ɖokui. Fima wodze du tutui ma. Edu gbãtɔe mietsoa, mienɔ ŋkɔe be Adele, ye va zu ŋkɔgba be Dahume. Tsɔ de la, míeva ɖo edu evelia ye nye Tado. Tadoa ye míeva tu edu etɔ̃lia ye nye Ŋɔtsi. Ŋɔtsie nye afi yi ke eʋawo katã ƒe aʋafiagã nɔ koŋ. Woɖo glikpo ƒo xlã aƒea, edua katãkatãe. Tadoa ye koe nye Ŋɔtsia, woɖo glikpo kɔ ƒo xlãe. Fi mee eʋawo va nɔ blibo. Ok, akpe tɔgbui. Ke le ŋɔtsi abe azɔlia katã mía tɔgbuiwo, mía mamawo, eʋeawo zɔ ʋu kafi va ɖo ŋɔtsia la, si ke nye be mía tɔgbui gã Agɔkɔli nɔ ŋgɔ na wo va ɖo afi ma. Ke nu kae gayi dzi le afi ma hã? Akpe. Le afi ma nɔnɔ mea, wonɔ afi ma dzidzɔtɔe. Míaƒe aʋafiagã ŋkɔe nye Agɔkɔli le ɣemaɣi me. E fima nɔnɔ mea, masɔmasɔ ɖe va do mo ɖa si he tɔtɔ vɛ. Le ŋɔtsinyigba dzia, woɖo glikpo ƒo xlã edua katãe. Agbo ɖeka pɛ ko le edu bliboa katã nu. Akpa ye míwo ʋawo ƒe akpa ɖe míenɔ. Mía amewo le amuganyigba dzi egbea, akpa ye míenɔ woyɔ afima be dogbonyigbo. Edua ma ɖe eto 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 keŋ míɔ míeno dogbonyigbo ta woyɔ mía amewo ne no dzi dogbonyigboa wonɔ mía woyɔ mía akpa mawo katã tɔ be dogboawo. Ta le afi ma godzi nɔnɔ ma dogboawo katã wonye amewo ke egbea wɔwoe va le akpa ya míeyɔyɔ megba be amuganyigba dzia dogboawo sɔe va xɔ akpa ma le egbea. Míabia be afi ma nɔnɔ me ɖe leke wokɔ nɔ nyigba ma dzi? Wonɔ afi ma godzia, adelã tɔxɛ aɖewo nɔ nɔ dogbɔwo si. Woƒe gbeɖelagã ŋkɔe nye tɔgolo. Gake tɔgoloa la, ahanoŋkɔe wònye nɛ. Fofoa ŋkɔe nye Fiagbɔ. Deglo, Agbetsikɔ, Zãdagli. Dadae dzia ŋkɔe nye Kokui, Dzata, Míeɖɔ ƒe Xotunya. Dzilawoe ma, eyae nye woƒe vi gbãtɔ. Ŋkɔe dzilawo dzi tsɔ nɛ nye Gudzɔ. Kpuie ko gɔmee be Yewo tɔgbuigã guɔ me ye ale gava dzɔ o hã. Yewo tɔgbuigã guia kplɔ yewo tɔgbuiwo so Adza tome, Akpa tome, Ayɔ tome va fo ameyibɔ nyigba wo nanam wo yɔyɔ megba be Afrika. Biam be ŋkae nye gu? Egu gɔme nye gbɔgbɔ nyui. Le ŋugble ma, egu ƒe gɔmeɖeɖe akuakua alo gu ƒe gɔmeɖeɖe bɔbɔe mesiame nase gɔmea, Gu ƒe gɔmeɖeɖea koe nye gbɔgbɔ nyui. Ta mía tɔgbuiwo bia be ɖe wòanye yewo tɔgbui gã Gulia gava dzɔ hã, ale be ɖevia dzidzi ma, wokpɔ dzesi tɔxɛ aɖewo le ɖevia dzidzi me. Afi mae wogblɔ le be yewo tɔgbui Gulia gava dzɔ. Ye nye ŋkɔ va tsi ɖevia nu be Gu dzɔ. Gua gava dzɔ. Gu dzɔ. Ta Togoloa, dada kple fofoa ƒe ŋkɔe wodzi sɔ nɛ nye dzidzime ŋkɔe wotsɔ nɛ ye nye Gudzɔ. Ke ŋkɔ susɔewo gava kpe ɖe ŋkɔ ŋuti nɛ nye Nɔgbe Nashiku, Ameshimeku, Tɔgolo. Ŋkɔ etɔ̃e womeyɔ tɔxɛ fia, wonye ahano ŋkɔwo sɔŋ nɛ. Nɔgbe Nashiku, Ameshimeku, Tɔgolo, woawo nye ahano ŋkɔwo sɔŋ nɛ. Le ŋɔtsinɔnɔ mea, eyae nye Dogbowo katã ƒe adelãwo katã ƒe gbeɖela gã no ŋɔtsi. Enye vi dzaa ko gbɔgbɔ nyui ƒlea asie. Edze ade kaka gɔme le ƒe tɔ̃ xɔxɔ mea, edze ade xɔ de kaka gɔme. Etie fɔna fɔŋli dadzilawo ƒe manyamanya edona go. Dona go le agbo gã me. Ŋɔtsidukpo mawo ƒo xlãe kple eglikpo eɖo agbo ɖeka ɖe nua, ɖevi ma ɖeka za dona go eva ya ka ade fɔŋli egagbɔna fɔŋli ma me ako lã ve aƒee. Dzilawo mese gɔme o be ɖevi ƒe tɔ̃ ko woafɔ ko age ɖe gbe me ko agbɔ ko kple gbe fɔmizi exɔ ese Dzilawo mese gɔme o. Wonɔ wo ɖokuiwo biam be, Ezu somanya? Fofoa kple dadawo nɔ to ɖom ɖevia be, Aleke ɖevia kɔ zɔe? Le ƒe adre tutu xɔxɔ tututu koa, Tɔgolo zu master. Ezu tatɔ na adelãwo katã le ŋɔtsinyigba dzi. Eyae ɖea gbe hafi dɔlãwo ɖea gbe. Eyae ɖea gbe efiaa mɔ adelãwo be, Mizɔ ale hafi wozɔna. Ke le ɣemaɣi ma, ezu aʋaŋɔli. Wodɔ eʋawo be ne woava wɔ aʋa kple gbe bubu dolawo le anagonyigbawo dzi. Woalé amewo vɛ agbagbe, aʋafiagã gɔkɔli nadzra. Woate ŋu akpo ga akɔ akpo dua dzi. Mía tɔgbui ya gblɔm míele, tɔgolo ya gblɔm mele, enye ame yi ke nɔ ŋgɔ na adelãwo, ye nye ɖusiawo. Nɔ ŋgɔ na adelãwo woyina va yi asi aʋa ye wogbɔna hã dedie. Elé amewo gbɔna gbagbee kɔna vɛ na míaƒe aʋafiagã Agɔkɔli. Ke le ɣemaɣiwo me katã, aʋa ɖe sia ɖe wɔɣi woava awɔ kple futɔwo, eʋe futɔwo le anyigba ma dzia, Edzana agbagba gbɔna dedie kple ame ta. Megbɔna kple ame ta ko o, ke boŋ efiae ke nye aʋafia gã, nye futɔ no ʋawo, eʋawo, nye futɔ ne ʋawo va ya kpe aʋa kplia, edzana agbagba exɔ libu nɛ, kɔ yewo ta kple zikpuia gbɔnae. Nu ma li na be hafi woadzo le afi ma, ame tawo nye fiawo, nye aʋafia gãwo katakata ko wodɔna wo vɛ wɔna aʋakɔa. Tɔgoloxowo katãkatãkatã woƒe fiazikpuiwo kple woƒe tawo kekeake wòzu ye ŋutɔ ŋutɔŋutɔ ƒe domenyinu. Akpe, nɔvi. Enukpɔlawo, míele mia se ge ɖe afiya, gake míegagbɔna dzi yi ge. Ta akpe be miele dzi ga ɖeka wɔm kple mie le Eʋenyigba TV dzi. Mazã mɔnukpɔkpɔ ya hã made akpe ne production team a, eh, Kinlaye akpe. Eh, ma, mazã mɔnukpɔkpɔ ya magade akpe ne Nusilin's Eʋe English Dictionary elabena wo agbagba dze le dictionary wo wɔm. Wowɔe le English gbe me kple Ʋe gbe me ale be ame Eʋevi yawo ke di be yeasrɔ̃ Ʋegbea kple English gbea la adodoea ke woadi Nusilin's Eʋe English Dictionary ƒe ŋkɔ. Nye ŋutɔ ŋkɔnye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye, ta meklã mi akpe.